What's up guys, balik lagi ke channel gua. Okay, jadi kali ini gua akan mereview Satria FU gua tahun 2012. Jadi Satria ini tahun 2012 guys, masih barong ya. Jadi kita mau review buat modif tipis-tipis guys. Dari depan nih gue udah ganti apa ya namanya, visor guys. Jadi visornya udah gue ganti nih, jadi bening. Terus spion udah gue ganti. Terus penutup oli rem spion kanan kiri. Terus sama ini guys, jangan lupa nih, kabel kopling udah gue ganti. Jadi koplingnya gak keras guys, banyak kan saat review keras tuh koplingnya. Kalau ini udah enteng, udah gak berat lagi kayak beban hidup gua. Turun ke ban nih guys, gue pakai ban ukuran standar 2,5. Peleknya gue pakai TDR Racing warna silver ukuran 140. Piringan cakram udah gue ganti juga. Terus sama pelek belakang sama guys, TDR juga, ukuran sama nih. Ban depan sama ban belakang gue samain 140 ring 17. Knalpot gue pakai Lone Rider nih, knalpot murah tapi suaranya waduh mantap lah buat digang, gak terlalu berisik. Kalau mesin gue masih standar guys, yang penting tampilan dulu ya lumayan keren lah buat budget-budget pelajar. Oke guys, sampai sini dulu ya, gue lagi mencoba ngevlog nih. Oke, terima kasih sebelumnya, jangan lupa like, comment, and subscribe.